Ida tayo, anay! Kapitan Inteng! Apay akasta ka banang? Anda ka la dito'y balay. Ngam nakalipstick ka iti nakalablabaga. Kahit, anya ko ma. Papapintas ka. Nga ore anda ka la dito'y balay. Kahit, anya ko ma. Sino ti pagpapapintas sa maya? Anda ka di bang sir-sirpat kan ka akaaruba? Dahil ka di pulis iti tagtagainap mo? Na, Ngayon tulod na ka pa itilugan na. Kahit napan kayo i-GSM. Kahit napan kayo pa i-abroad. Saan napan kayo pa i-igid ti baybay. Kahit agkin-kinamat kayo kampay idi. na, agkakanatan ti sasawam, intay. Ay ibagam tipod na. Tagtagainap na dyan, wanupod na. Tagtagainap mo't talaga, intay. Kaslang amin true. Na, agim imon kaman ngatan iti angin. Apay nga raw, nakalipstick ka iti naglabaga nga urada ka dito'y balay. Siguro, nagbid-video call kayo na awan na kanya. Anya! Ay, intay! Awan maun! Sino nga minda dya a pulis iti tagtagain na po aya? Ay, salbag ka! Tagtagainap lanay jay! Apay nga ron nakalipstick ka iti nalabaga ngay. Kat ada ka la dito'y balay. Amom, inteng. Kayat kumet anapintasak iti inaldaw. Iti ruwarman kan uneg ti balay. Bakit ako? Iso akayat ko nga everyday dayta anapintasak. No kasano ti kapintas ko, idi kaububingak. Kasta kumamot latta ti kapintas ko, aging gayta. Jackpot yun. Nala, makaamu ka ano anya ti kayat mo apanunutan. Basta siyak, agpapintasak iti inaldaw. Ay, anda sumunga na napintas. Agkin-kin niya magmagna. Ay, wag. Nagmayat ti panagkini-kini na magmagna. Kasla beauty pageant. Kundi sandal pay. Asinaw! Ha? Ni Maribanan! Aya! Ay, nagpintasan. Ay, no saan kumaanibanang akat armak kuman. Krasmaw. Hello! Nay, nagpintas kan, Maribanan! Ay, wen, Maray. Siyak da itoy. Maray, kras na kakano nila kay Inggaw. Si kamot tuyang. Imbagampay mag. Okay laang. Marikwanang, gumatangak man itinabang luwa sa bon. Kayat ko, daytay ka babang luwanan, abatso. Buwan, Maray! Anya nga'y tinaknakan mo, tanaka-make up ka, Maray. Siyempre, at damat ngamin igatang ko, iti make-up ko. Oh, di mo pa'y laigatang iti sidaan niyo. Adaw, ti sidaan me, marituyang. Napumpuno jay ref me. At tuyan tay kababang luan abat soap, Maribanang. Ay, agyamanak. At to'y matibayad ko, Maray. Keep the change. Nay, bagay ni Maribanang ti make up na Oh, no siyak akat tigatang kulangan iti sidaan mi kinibadong ko. Tigatang ko kumay ti make up ko. Apalam siguro Tatay gatang na iti make up na. Nay, isakit mong sakit din ni Maribanang Crush mo niya. Kag, anya kuma. Isardeng mo man dayta, Marituyang. Sa bali man ti panagawat maun. Uray anawam ni tuyang kagawad ko anang. Tanagpatinggan ti panunot dayta. Noan niya tinapanunot na. Saanin ang mabaliwan. Ti ko namkit day lakay Inggaw. Crush mo ni Maribanang. Ay, Marituyang. Sumardan kan kunak nay. Amangan man niya manan ti pagbanagan dayta ngay bagbagam. Nanabanang? Ay, nay. Nakayong gaya pa talaga dayta. Kunak no chicks ni Kapitan. Ha?
Ay, unay kan, Violet. Ala, nana. Nagsiksi kayo. Sakit. Nakamake up ka pa Wen takayat ko anapintasak iti inaldaw. Ay, wen kasta ti mayat. Katsi ka, apay adi ka ag make up. Kasano nga may nana. Allergy ti rupak iti make up. Lipstick ata iso. Di ag lipstick ka. Katwan nana. Violet ti lipstick ko. Ngam, day tayo nginaan na lipstick Tapno saan madadaol ti bibig ko. Narigatan no tay saglalakalaang. Ay, wen, uray siyak. Talaga aday tay nangina a lipstick ti lipstick ko. Wingayam, nana. Umay ko ibaga, analpasan tayong palabam. Umay yun alaang, tanaga daw. Katawan space iji laundry shop ko. Sapay, adu teg sangpot ama ilondray. Wen, bayam ta ibaon ko ni Kwarog. Tailugan na iti tricycle na. Aday ta, gumatang kan, maray. Nagdudo maanatang tilakok. Amaw, maribiryang. Aday pa da magkukin ka. Nay, anya ngay day tangay padapag mau. Damari ba nang kanlakay inggaw? At da relasyon da. Akpaisaw? Wan, maray. Di mo makita yan ni Maribanang anak ka ar-arjud itan. Kundi lipstick nga uray at da ijay balay da. Ahya. Wan, padasam ti mapan aglako ijay balay da. Tapno mapanagnakam. Ay, awan interes ko dita abanag. Tanariga ti mairamraman no kakasta. Mala, manggita kan itinatang agatangam ta inakon. Maray, mabalinti utang. Ay, saan? Nagbasit lang nga rodan day talako kutangam pay. Bayadak to ka day. Pasensya kan, tawan utang, marituyang. Sige, inakon. Oops. Sige, panawan kan dito'y dalan. Nakaimimot abakag. Agpadadakin ni Kwanang baak. Anya dyan nang ngagkubanan. Ada ka no relasyon nyo kanila kay Ingaw. Day jay gayam ti pagpaspasiksyan nila kay Ingaw. Ada yumot ang natatairak ng isu Ay, palso na itaan ang ngag mo, inteng. Sana pud no. Apay nga ron akas dyan tagwarwaras adamag. Aramid latin na apal a tao dayta. Kat amuklatan no asinaw. Asinaw. Ni Marito yang. Kasano nga mo? Narigat ti agito daw. No di mo na panagnagan. Sige. Ang no maamwak nga iso. Ipagat-pagat ka. Apay nga min anak, ka-lipstick ka? Kas ita. Ada ka lang arudan dito yung balay, ag-lipstick ka. Saan mat a lipstick daytoy? Lip gloss laang. Saan ka man nga min akong di make up? Kada kalakit nga ron dito yung balay. Pulbos laang mat. Kan lip gloss ti inusar ko. Uray. Ay, di nakpakibiyangan inteng. Tawan dakas nga ar-aramidag. May kabil ko amin ang iti tricycle ko dagiti impalaban yan tibanang. Violet, close pride. Sige, itulod mo ni Jibalayda. Among Violet, nakapimpintas kay ta. Aya? Thank you Nakalipstick ak nga main. Bagay mau. Katwan, kas kanina na banang. Ore adakla dito balay. Agpapintasak mo't Awan dakas na, nang runa ta damot pagpapintas mau. Timaday, no awan lang arudan igatang mo iti kanam, ngam at damot igatang mo iti pagpapintas mau. Wun day tati maday. Mala, innakaon close friend, tagpasada pay. Ay wun wun gayam. Agluto ak iti ginitaan nga aba. Dito kan amangal dawan. Una, pagyamanak no kasta. Kaimasak to ti agluto para ken ka. Aday ta! Napintas akon. Wow! Nagtamtamaan ngay ni Banang Banangan kanyak.
Tuyang! Nakapudpudaw mo tintarupan. Bagay ko kadimot lang to'y make-up ko ba daw? Nangalam ka na kita make-up mo. Inutang ko ijay beauty shop ni Laura Abakla. Ay na, Tuyang. Di pala di si Dainta tinapan mo inutang. Dahil ta pala pulpulagin mo di tarupan, Mike. Tuladik man mo't ni Banang. Nagpapintasak mo't Apay, isolaang ti makabaal. Nagpudaw tarupam, gapo iti pulbaws. Nagngisit mo, dahil tatungin mo. Bayam tatengid. Tinapatag. Napintas ti rupak. Ay na, Tuyang. Talaga di kag pampanunot. Awan lang aro din si Dainta. Dahil ta pala make-up mo iti pangpangrunam. Sana balay, tabayadak to. Adaya, pagbayad mo. Inton makaapit kay di bangkag mo Ay, di kanto ikan. Manggad ka, iti pagbayad mo to, di ta inutang mo amikap. Ay saan man badong, ikanak to. Sa nabalay, talab na lab ka. Urayan niya ti bagbagam. Talaga saan kantong ikan. Iso manggad ka. Inka makigapas no isaw. Amo, Marituyang, uray kastoy nga arjudak, taadda pag-arjud ko. Saan nakakaskan ka? Nga awan lang arudan si daan yaw, akas ko na ni badong mo itay nasabat ko. Ngam imutang kalata iti pagpapintas mo. Kahit anya ko matibibiyang mau. Awan bibiyang ko ngagpaiso. Angam jak ngamin kaya titabas ti dila. Na, apay manang, Inwarwaras mo nga da relasyon me kanila kay Ingo. Wen, Mari Banag. Ni Mari Beryang tinagkuna kanyak. Akas ta ti sinasaon ni Mari Tuyang kengkwana. Iso akayat na asawan. Ani Mari Tuyang tinaggapuan day ta pa nagdadaal kada kayaw kanila kay Ingaw. pudnumat ngamin akras na kanila kay Ingaw. Kat gapo iti dayta, iwaras mo nga da relasyon me. Pudnumat, kita man tarupam, naka-make-up kalata. Tangay sinarsaritam iti kaaduan nga da relasyon me kanila kay Ingaw. Pwes, agsasango tayo nga rod ije barangay hall. Ipanaknak mo nga da relasyon me. Ngam no di mo maipanaknak, pagmultaan ka. Sige, siyak tagsakse ngawan relasyon nyo kanila kay Ingaw, Mari Banag. Angkal, adda nang nagkwadamag. Adda ka no relasyon dan ti Banang kan Tata Ingaw. Ngam jakpat chain. Apa di mo patyan? Kayat mo apat check, Angkal. Ura syakmat, patyak. Ngamen, naka-arjud ita ni Banang. Kanayo ngagpapapintas. No kasta, mamati ka, Angkal. Ewan, tasakit tinakam ko. Iso ngay mayak dito'y balay mau. Tadyak kayat ang makitkita ni Banang iji balay ngagpaspasiksay. Sige, siya kung timang takwat, nupudno day ta adamag, Angkal. Ibagam ti pudno kanyak, Tata Ingaw. Adda ka di relasyon nyo kanyang ti Banang. Ay nagsaya at kat kuman mo pudno. Crush ko ni Banang kwarog. Ang umawan relasyon may. Kan maysa. Apay kumaamaki relasyon kanyak ni Banang kat adamot asawa na. Kang runaan na. Limpyo pa'y lang ti panunot ko. Kaya't nasawan. Amok ti madi kan dakas. No kasta, palso talaga ti may padpadamag nga da relasyon nyo kanyang ti Banang. Palso talaga. Kat no asino man tinang iwarwaras iti dayta. Kaya't na kami lang nga dadailan. Panang dadail ti kastangar aramidan na. Kat ti may parbangkan kwa na. May darom. Idarom yaw. Wine kwarog. Idarom ko. Ket ita. Anya ti makunam iti darom da Banang kanila kay Ingguken ka, Marituyag. Anda ni bakat beryang nga may sa asaksay. Taiso ti may sa anang ibagaam. Wine, siyak ti maysa. Kwa, Jak magustuhan ti aramid mo, Marituyang. Uray sak. Naglaka ka nga gibet iti sao. Nga uray pakadadailan ti pada matao. Win nga rod. O anya,
Naragsak ka iti dayta nga inaramid mo. Kapitan, Ay, nasken amadusan ni Tuyang. Anya ti dusa na. Agparada ije kalsada nga dakaratula nga igem na. Amang ibagbaga, asa andak atultuladan, tapanang pardayak. wen, kanunungak dayta. Ay saan kasyanda? No di mo kayat, sige, agmulta ka nga raw. Mangparti ka iti dua baboy. Tayaban tayo dagiti amin nga opisyal ti barangay, kan amin ababakat kan lalakay dito kabildatan, tamangan da ditoy. Isuda ti pangibagaam asan apod no dagiti warwaras mo. Agpili ka, Marituyang. Dusam dayta, kas panang dadael mo kada kami. Daytan tumid naman. Kimaro manan ti apal mau. Inapalam manan ni Maribanang. Tanaka-lipstick iti inaldaw. Gapu iti dayta. Inyaramidam ti pakadadaelan na. Ay, kuha nga men batawng. Isu nga ita. Sangwam ti dusam. Kung kunaklaang mat nga may, ng pinatpati damay. Awan kit panunot mo ah. Ala, makaamukay ti biyag mau. Ganabam no anyaman ti dusam. Ita, intay. Mamatikan nga awan relasyon may kanila kay Ingo. Wan banang. Agim imon kakadipay iti angin. Saanin? Agpapintas kalatadong nga. Okay lang kanyak. Tawan mo't nga agpaisodakas na no ag lipstick ka man. Nga uraada ka dito'y balay. Ay, gatuan, mate. Ewan, agpapintas kan agpasiksik ka. Pag-aayat ko gayang banang. Addanag ko na. Uray na taengan kan. Ang napintas kan siksi kalatakan mo nga asawa. Aya, Isu asige lang dunggo. Saan ka dilawin pahay? wen, inteng. Ngam sa anak nga ag-makeup iti sobra. Daytay basit laang mata. Daytay lumawag lati rupak. Sorry banang. Sorry, tanagi mo iti angin. Kunak nga minupod nung adak pagpapintasam. Siyempre, sino pa'y kuma? No desi ka. Thank you, banang. I love you. I love you, mat, inteng.